المسيح يا سعاد، هاتوا خبروني عنكم. سعاد عباس. نذير زوجي، هذا ابني رمان، ابني بشير، وابني لافانت، وبنتي نايمة اسمها مياسة. انتوا اكراد الاصل؟ وأنا ايه. أيوة. نحن أكراد. من عفرين اساسا. من عفرين. شو عم تعملوا بلبنان بهال Ez keneka ser vê vîdeoyê deng kim û ekîd yazi bi erebî jê derkeve li ser şaşê. Ez dixwazim bi kurmancî deng kim lano zimanê min e û î dixwaze bi kurmancî fehm ke ez dibêm çi kanê yazî erebî bine bixwîne û ê nas ke lano pir tişt şaş hene di vîdeo de gerek em ser deng kin. Fa bi vîdeo rabin bibîsin çi dibe çi nabe di vîdeo de û paşê jî em ê pê deng kin. سلام المسيح يا سعاد، هاتوا خبروني عنكم. سعاد عباس. نذير زوجي، هذا ابني رمان، ابني بشير، وابني لافانت، وبنتي نايمة اسمها مياسة. انتوا اكراد الاصل؟ وأنا ايه. أيوة. نحن أكراد. من عفرين اساسا. من عفرين. شو عم تعملوا بلبنان بهالحرب؟ جيت على بيروت ضليت هلا 7 سنين، بس اول ما اجيت على بيروت زارني الرب يسوع المسيح بالحلم وعطاني سلام كثير عجيب، وفورا في من الحلم بس بسال مين هو، وبشكره انه عرفني عن حاله. كنت عم بشتغل بشركة الألبسة، قال بدنا نشتغل نص دوام، قلنا ما في مشكلة. بعد يومين ثلاثة سكروا الشركة كلها. تعمدتوا؟ اكيد تعمدنا، ايه. الكنيسة الأرثوذكسية اللي انتوا فيها ما بيساعدوكم شوي؟ ما بيساعدونا. بدل ال 50 مليون رح تاخذوا 70 لانه عدد الاولاد اللي معكم كتار، فرح تاخذوا 70 مليون وربنا يرتب وضعكم وتثبتوا بالمسيح لوقت امين. مجيء. وجودنا معك هلا على ال live يعني اكثر بركه لنا، وعن جد نحن كثير بنحبك. سلام المسيح. هلا وصلوا الرسل عنا. بتشكركم على هالامانه الحقيقيه اللي عندكم، بتشكركم على هالمصداقية، وبتشكر أمنا ماجي. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. بشكرك يا رب على هذا اليوم اللي جيت عطيتنا إياه لحتى نكون عم نشوف أمنا ماجي هي السبب خلاصنا وإنقاذنا يا رب. بشكرك عليها يا رب. أنت المنقذ الوحيد يا رب، والقديسة أمنا ماجي خزام ربنا يبارك في عمرها، هي سبب خلاصنا وسبب إنقاذنا من هذا الوضع السيء. لجأت لجمعية اسمها ميدير على أساس يجوا لعندي زيارة، ولا ساعدوني ولا اتصلوا فيني ولا قدموا لي أي خدمة. كاريتاس كمان دقيت لهم والتجأت لهم كذا مرة، وقالوا إنه اللي بيضل بالشارع على أساس بيساعدوه. ببعت لهم ببعت لهم ما حدا بيرد. كنت حامل بالشهر الثامن وصار معنا ظرف بخصوص أجار البيت. اتصلنا بالأبونا الطائفة الأرثوذكسية، أكيد ما ساعدنا وصفينا بالشارع، ولا حدا بيحرك ساكن. بنضل نحكي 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 وبنفش خلقنا ولا حدا ساعدنا. صليت وركعت للرب، جاني الرد مباشر، حطت لي أم ماجي قدامي. بشكر أمنا ماجي لأنه هي قديسة ومباركة. مثل ما وعدتكم امنا ماجي، هيدا مبلغ 70 مليون ليره لبناني لمساعدتكم بسبب الحرب اللي صايره بلبنان. 10 مليون، 20 مليون، 30 مليون، 40 مليون، 50 مليون، 60 مليون، 70 مليون. نشكرك أمنا ماجي، هيدا المبلغ رح يكون بركة كبيرة لتكفينا لفترة كتير منيحة. كثير فتنا بضيقات ما شفنا مخرج. هيدا العطاء اللي اليوم قدمت لنا اياه كان عطاء مميز. Thank you, our mother, Maggie. I love you so much. Êvar baş, Xwedê we pîroz bike. Ez dixwazim ser vê vîdeoyê deng kim lano pir tiştê de hene şaş in. Ez dixwazim jam xudanî vîdeo da ez bibelişim. Xudanî vîdeo Magî Xozam evel ser YouTube, Facebook تمی سر مسیح دند که در و که پرش خواست زواجی بکن عجرند ایمانه دا نزانن چه دبه چه نابه چه تشتی شاش من د ویدیو دا دیه تشتی شاش نه انو گندیه به ملتی کرمانج را حوره که در وانو که نه بل انو طریقات حوره کرنه گنده لملت دمینه انو گله لاز چو به ملت را حوره دکم و جمع بلکه افتشتا نه مشکله تشتی که رنده وینده بینن در وانو که اما جمع افتشتا گناه عکسی کتابه عکسی تعلیم مسیح دایما و اکید اکی نکاش کتابش جی بخوینم لوامینم و ویدیو جی سیر کن وینه ببینن نوا کی هوا تشتی هوا دکه. اکید تشتی کی خوش هورم به ملتی کرمانج رام حارکن ام دعم پیدن ملتی کرمانج پرانه مول کنجنه ویت شنام گیوه را حارکن لی اما مسیح دبه وینه هوناکی حارکن و امن هب هاف را بخوینن و. Em ê bibînin. Em kej Încîl me te de bixwînin, ser sedaqo den dikit mero çû sedaqê xwe bide. Nikoy te nû tu kemegî xwe zem dike sedaqê xwe bide. Mesîh ji te re hewl dide tu çû bide. Ne tu were li defê xînê, tu li zirnê xînê li ser layvê û gule la ez bi milet re hore dikim. Heva yanî tev de tiştekî şaş e û manewî şaş jî fehm nakin. Ne eno yek bî mesîhî pero dibe û pero didin û der lano pirik ji wê warin wanokî bifikirin. Ev tişta şaş e, ev tişta jema kûk tune ye û ekî doxê kenîse dibîne wedehî yekî bin sifir de ye û dilî xwe bi Xwedê re pak û dixure ye û rind e ew qerarê kenîseyê nayê min e. Ê vê re horikê lano Mesîh bi giya re hore dikir. Mesîh ji giya hez dike. Fe kenîse jî ji giya hez dike û bi giya re horike lê em wekîl vi derê ez mişkiriye. Ne wekî di vîdeo de dibe ez ê 5 milyonî 7 milyonî bi te dim. İncil Mete İshahi şaşe ji oyatê sifteh da em kê bixwînin heta yê çor em kê çor ededo tenê bixwînin Mesîh talîmê didê me tehzîrê jî didê me dibe ihzeru min en ta'melu birrakum amamel nas biqasd en yanzuru ilaykum wa illa feleyse lekum mukafatu inda abikum allazi fis semawat Yani dibe hir û tikê sedaqê xwe bide, na meşê ti anakî bi qesid li xelkê mînê. Ino wekî niko çû megê xwe zem ser layvê xwe ser dêçê vîdeo xwe da, dibe gule hela ez kê 5 milyonî 6 milyonî nizam çi qasî ez kê bû edim û toylê vîdeo jî we edet dît ino çi qasa milyon pere ji ê Libnanî da wana û Mesîh jî dibe Mesîh jî me li vi dere hezir dike ino dibe ti wanokî bike wê jî we kir. Fehava jî guneh tê hesab û hew jî ne însanek ino em bên ecerê di îmanê de tiştî nizanê der li na ewa ki tiştî zane û ve tiştekî xwendiye lê ema dîsa jî Mesîh me tehzîr dike dibê pir eşxastinê werin telîmê şaş biwedin ji derve de xweş tên xiyan ema jê çi de zîab xatîfêne û dîsa jî berî vê jî me dît telîmê şaş dîsa da ku berî Adem û Hewa însan beşer hebûn li ser erdê û ax wehîd û ê din û ê din vo li ser Facebookê bi vê tiştî dan kirin û tewdîh kirin ku şaş e, tiştî gerekê me Xwedê dayî me û bes. Fe iz teseddaqte ala ehedin fela tenfex emamuka fiyel bûq tikê bi wê aîle kirmanc re tikê horike mê te ser lay vêl defê me xeske pero dera ekê biwadim wara horikim û wa îla axirihî heva mesîh we dibe em xwe ser Vê telîmê dimeşiram ne yani okey jama îslama êzîdiya ê din adiyê vê tişta û wanokî kiriye bes jama ne adiyê jama tiştekî pir nexweş e. Kema yef'al el murauna fi el mecami wel şewari liyemdahum el nas wek wanê însanê wanê li xelkê dimînin û dibînin pir live hene emî pero didin emî nizam çi dikin ê di misliman û êzîdî û zerdeştî û yahûdî û îla axîrî hediyan giştik û dibînin pîşex tim li xelkê dimînin gule la ha Em ê ova ew dikin, em ê van re hore dikin û em ê hona dikin. Mane çi bes mane ino milet gendiye û medeh ke. Ev tişta jî şaş e. Mesîh çi nako çi tasrîh dike? Dibe el heqa qulu lekum. İnnahum qad nalu mukafatahum. Wana xelas mukafaya xwe ber ji wana kan wê karî dikin ino xelas mane li ezmên mukafaya xwe bin û wa ila axirê ama dibe na tiştekî wan ji em tune. Ama ente Çêr me dike, çêrî Mesîhî dike, çêr wî nehotî Mesîh dike. فعندما تتصدق على أحد فلا تدع يدك اليسرى تعرف ما تفعله اليمنى لغتا به دستی دبیتا به انسانی که رو حرکت کرنا مشه دستی دن زانه به و دستی دن چه کریه یعنی به دزه یعنی مبینه تا خدا دو تکه پنج ورق بویده پێ دگێندە بەس نار لە دافێ و زڕنێ خینە گولە لازی پارۆ دەدەمێ و دار و هین پەرە گشتێنە کوا لە تەسویر ژی کن ئەلاونە مەمگی ببینن گولە لا ببینن ملات ئەم چوو حۆرە دەکەن و دەراف تشتە گیشۆشە گیشۆشە مەسیح دەبێت وانۆکی مکافای خۆ برن و چین خاڵس لتكن صدقتك في الخفاء بدزه وكي مقوتي وابوك السماوي الذي يرى في الخفاء هو يكافئك. وبوفكي تاوي تجند نوبينه او جي يسوع المسيح وي انه تجند نوبينه هاو مكافأة ديتا هاو اویتا ديتا. نا انه تا بسکنه ملات اشتارا چاپ کده و ملات اشتارا نظام چبکه. فاكيد هفتشتا ام ضدي فيتشتينا وإنك يشخو هابن پر اشخاص هانا وين لادن رنش قرن سر مسيح دانك اللي امو یک جرا درزنه تجزهر دکابسینن و هاو درمانه جی نوف ملت دا بلا دبه اما گرک ام جیاش خو هابن ام گل اف دکن. تمی گل ای کرمانش کن بری گیا. هو صفحه ما هاي صفحة دن هانا. اما نوك اخ رشيدة اخ وحيدة ومصري. Abûna Zekerî okê ew pir ser îslametê dan dike ema ex ex Wehîd hawa çişkê min gulê no hew jî rind dan dike der telîmê wî rast e û wanokî yanî ya ji xwe hebin pir telîm şoş tên hewl din pir eş xwe sen û ji wayekê rind in lê emo pîs in ji ê çi do telîmê şoş didin milet û ê li ser me jiyan vê miletî û her yekî va Tehzîr kin em şûre Xwedê ê rast biwegîn wekî yozmîşkiriye ne wekî aqilê min û filanî dibe ne wekî dilî min û filanî dibe ekîd şeytan dixwaze em xwe li xelkê bînin em rind in û li xelkê bînin û em pere didin van û ji me re çep kudin şeytan vê tiştî dixwaze Xwedê vê tiştî naxwaze erê. Bas heta te xweş te heta toylê bi min re di vîdeo de bî Xwedê te pîroz bike û bi xatirê te.